Aziz dostlar, şaqa-qorata insannıñ ömürini uzata eken. Şimdi bir sıra memleketlerde SPİD, rak kibi ağır hastalıqlarnı bile külkünen tedaviyleyler. Keliñiz beraber külüşeyik de, elimizden kelgeni qadar ömürimizni uzatayıq. Keçenlerde acele işnen evimizniñ yanındaki poçtağa kirdim. Bizim semetdeşlerden biri, körümli qadın, telefonnen kimnendir laf ete edi. Alo, Elzaroçka! Selâm! Kak Adileşiçka? Skvoznyaka ne delayte, balam? Adileşa! Ah, güzelim, ti toje priezjay, güzelçigim! Şayıp ualima! Daa avalar suvuq, balam, beregite sebâ! Aydı, men işke speşu, tseluyu, evdekilerniñ episine privet, çau! Hızmet mücibi şeerde transportta çoq yürmek sırası kele, em anda bizim semetdeşlerniñ laqırdılarını eşitkende qulaqlarıñ qızara. Keçenlerde trolleybusta keteyatqanda, işte böyle eki qadınnıñ özara laqırdı etkenleriniñ şaatı oldım. Fatimka, Ona je dura, sen oña ne baqasıñ? Çto ti, o öz işini bile, prosto duroçkoy prikidıvayetsa. Raz tak, sen de oña köre iş tut. Vot men seniñ yeriñe olsaydım, ni za çto oña yüz bermez edim. Na koy çort o sağa? Sen kulturnıy, obrazovannıy, añlağan adamlarnen qonuş. Ona tebe ne para. İşte böyle qazan qapaqlandı da, qapağını buldı. Ömür sanki dersiñ bir spektakl. Ve elbette onda qarı-qoca esas rollerden birini oynaylar. Meselâ yaqında bir qadın aqayından soray, Aqay, birinci kere tanış olğan künümizni hatırlaysıñmı? E, nasıl da hatırlayım, apaqay, o künni men ömürimniñ soñuna qadar unutmam. Bir dostum bar, on yıl oqup, altı sınıf bitirgen. Mektepten soñ altı ayda altı kere evlengen. Altı kere altı toyğa bardım onıñ evine. Toyğa etken masraflarım pek urdılar cebime. Teşip çıqsın, teşip çıqsın sana ketken paralar. Seniñ yapqan toylarıñdan bezdi-bezdi adamlar. Aqay işten kele ve doğru sofra başına otura. Bir loqma ötmek ala, baqsa küygen. Ötmekni kim pişirdi? dey. Sevgen apayçığıñ, dey anası. Bilesiñ de o nasıl çeber. Oğlu anasınıñ meramını şu daqqası añlay ve, Onıñ içün pek lezzetli eken daa, dey. Yaş kelin toydan bir qaç kün keçken soñ anasına telefon ete. Ana, Asan çay qaynat degen edi, çaynikni gaz sobasınıñ üstüne qoydım, aradan beş daqqa keçer-keçmez çaynik pat etip patladı, neçün öyle oldı eken? Ne? Çaynikke suv da qoymaq kerek edimi? Ebet, tek apaylar degil de, aqaylar arasında da añqavlar çoq ola. Bir adam bazardan qoy alıp kele ve apayına, Qadın, semiz bir qoy ketirdim, qısmet olsa bu yıl beki qozlar, dey. Apay tışarığa çıqıp, qoyğa o yağından, bu yağından baqa. Ve ögüne yem qoyıp qaytıp kele. Ahay, sen ketirgeniñ qoy degil de, biçilgen qoçqar da, dey. Sen er vaqıt başqalar körmegen şeyni köresiñ, dey aqayı. Eki dost pivohanede oturıp keyflene, biri ekincisinden, Şimdi evge barsañ, apayıña ne dersiñ? dep soray. Aqşam şerfiñ hayırlı olsun, Fatme Şerfe, derim, qalğan bütün lafnı onıñ özü aytır, dey. Düşünmekten yoruldum Hep sevmekten Oh, sarhoşum, sarhoşum Seviyorum, seviyorum Vodka, raki Daa bir erkek sarğuş alda çamur içinde yata, onıñ yanından bir qadın oña baqıp keçip kete. Özüñ domuzsıñ, añladıñmı? dey qadınğa. Ya men sizge bir şey aytmadım da, neçün öyle deysiñiz? dey qadın. Aytmasañ da aqlıña keldi, bilem, dey sarğuş. Ana oğluna, Oğlum, gece bir şey kerek olsa, ana! dep bağır, yahşımı? Şu daqqası babañ yanıña çapıp kelir, dey. Özüñiz bilesiñiz, çoq adamlar fal baqtırmağa seveler. Bir adam da Aqmescitke kelgende merkeziy bazar etrafında üymeleşip yürgen çingene qızlardan birine fal baqtıra. Siz 55 yaşqa qadar özüñizge oynaş tapamayıp çekişeceksiñiz, dey falcı qız. Ya 55 yaştan soñ? Ondan soñ o sizge kerek olmaycaq. Ah bu fallar, ah bu fallar, Tatlı ballı çoq yalanlar. Yalanlarnıñ soñu da yoqtır, Ayneciligi pek yaman çoqtır. Bala kibi aldanamız, Lâkin ep bir inanamız. Falcılarğa fal baqmağa Kene-kene yalvaramız. Falcılarğa fal baqmağa Kene-kene yalvaramız. Ah, canım falcı, filcanıma baqsa da, Falımnı açıp, kelecekni aytsa. Göñlüme afyon sözcükleriñ seniñ de, Ah, canım falcı, tavlandırcı meni. Aqşam üstü aqayı işten kelgen soñ qadını, Sami, barıp tükândan ötmek ketirse, dey. Bu erkek adamnıñ yapacaq işi degil, dey aqay. Aysa evge kir de erkekler yapqan işnen oğraş. Olâ, şaqanı da añlamaysıñ, ber setkanı barıp keleyim. Yazda qarı-qoca plâjda yatıp, küneşte qızınalar. Ne ola, ne olmay, aqayınıñ közü yuquğa kete. Bir vaqıt yerinen turıp baqsa, apayı uzaqta yalday. Apaqay! Uzaqqa yaldama, yarın seniñ aylıq alacaq künüñ! dep bağıra. adam tanışına telefon ete, trubkanı oğlu ala. Babañ evdemi? dey telefon etken adam. Yoq. Ya qayda? Daçağa ketti. Raatlanmağamı? Yoq, anamnen ketti. Yaş kelin kiyevniñ evine toydan soñ biraz vaqıt keçken soñ kelinniñ anası musafirlikke kele. Ana, bizde çoq oturacaqsıñızmı? dey kiyevi. Siz bezmegence oturırım daa, balam. Vay, çay da içmeyip keteceksizmi? Alime, balalarıñnı kene köyge alıp ketesiñ şu? E, ne yapayım, qartlarğa boş qolnen barmağa utanam. Tatlı ve tatlı şerbetlerden bizler içeyik. Bir qadın aqayı ölgen soñ çoq kereler aqayğa bara. Bir kün oğlu açuvlanıp, Anay, siz qaç kere aqayğa bardıñız şu? dey. Ali, Veli, Seytceli. Üçevi ondan eveli. Asan ile Şaban, soñra seniñ babañ qaç tene oldı, oğlum? Sanki bu dünyada men aqay Ferağı kördim, dey. Ana, yarı gece oldı, aqayım alâ daa yoq, bir yerlerge otlap ketti ğaliba, dey yaş kelin. Vay, balam, neçün yaramay şeyler aqılıña kele ya? Belki gece qaranlığında onı maşina qaqqandır? Oğlum, babañ merdivenden yıqılğanda ne dedi? Sögüngen laflarını da aytayımmı, ana? Yoq, olmasam başqa bir şey demedi. Çatma qaş, uzun burun, Emcege çekti torun, Emcesi dayı lafazan, İşni sevmez qalpazan. Özü 30 yaşında, Aqılı yoq başında, Ağızı iç qapalmay, Qapat desen añlamay. Ay sen, ay sen qalpazan, Lafnen qaynamay qazan. Çalışmasañ sen eger, Seni kim ürmet eter? Erkekler yatqan plâjda bir er kişi başını gazetanen örtip çır-çıplaq olıp yata. Onıñ yanından üç qadın keçe. Bu menim aqayım degil, dey birinci qadın. E, bu seniñ aqayıñ degil, dey ekinci qadın. O, umumen bizim köyniñ adamı degil, dey üçünci qadın. Eki tanış körüşe, laftan laf çıqıp biri digerine, Men birinci kere doğıp köbegim tüşkende yuvunğan edim. Ekinci kere üstüme şorba tökülgende yuvundım. Ve bir kere de orduğa ketkende yuvundım, dey. Olâ, sen tekmil papiy ekensiñ de, dey onı diñlegen dostu. Müşteri tükânda satıcığa muracaat ete, Şampunıñız yoqmı? Bar, amma yımırta şampunı. A, men başımnı yuvacaq edim. Bayramlıq alğan anterimni aqayım begenmedi. Aysa deñiştir. Ya aqaylarnı qayda deñiştireler? Zenginler ne içün ağlaylar? Fuqareler çoq olğanına. Ya fuqareler ne içün ağlaylar? Zenginler az olğanına. Qabristanda ölülerniñ ruhuna dua oquğan bir molla ellerini köterip şöyle dey, Bu mezarlıqta yatqan Asandan ğayrı cümle mevtalarğa el-Fatiha! Qart bir adam yaş qızğa evlene. Olâ, sen ne yapasıñ, şu sen ölseñ o qalacaq da, dey dostu. Qalsa qalsın da, yetmeyip qalmasın, dey qart. Chiqay yodumdan menim qon kallam, Senga uchar parizod kelindan salom. Hamdalagi yetmaydi, yetmaydi o'yin. Qani to'yga yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin bolam. Qani to'yga yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin bolam. Ay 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 Abdulla, voy Abdulla. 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 Kuyov bo'lsam. Bilesiñmi, Anife, tünevin aqşam apansızdan aqayım esinden ketti. Seniñki daa yahşı eken, Esmanıñ aqayı umumen evinden ketken. Alo, bu 23 18 24 nomerli telefonmı? Ne deysiñiz şu, mende umumen telefon yoq. Yahşı qız, böyle qıyış kolgotkanı qaydan aldıñız? Sen öz aqayıñnı aldatasıñmı? Ya menim aqayımdan ğayrı aldatmağa kimim bar? Qadın aqayını ötmek ketirmege yollay. Aradan bir saat qadar vaqıt keçer-keçmez, aqay sallam-sullam qızarıp, bozarıp kele. Qana, ötmek aldıñmı? dey apay. Ayşe, bilesiñmi, beyaz ötmek de yoq, qara ötmek de. Soñ anav qırmızısından aldım. Yaş kelinçek köz yaşlarınen anasınıñ yanına kele. Ne oldı? dey anası. Aqayım kötekledi. Aqayıñ kötekledi? Ya o tünevin komandirovkağa ketken edi de? E, men de şay bellegen edim. Er kün maña aytasıñ, Sen evge keç kelesiñ. İşim çoq aytsam saña, Sen maña işanmaysıñ. Gece-kündüz çalışam, köpek kibi boldıram, Endi raatlanayım dep, qavğa-şamata tapam, Qavğa-şamata tapam. Napayım men, napayım? Kimge barıp aytayım, Seni sevgen aqayıñ Çalışa ayudayın. Çalışqanın bilesiñ, İşanmayıp kündeysiñ. Napayım men, napayım, Kimge barıp aytayım? Bir kün Osman degen bir kişi sarğuşlanıp, evine qaytıp yetalmay, buz üstünde yatıp yuqlap qala. Gece üşüp uyana da, Apaqay, qapını ört, suvuq kele! dep qıçıra. Eki tütün fabrikasınıñ direktorı körüşe, biri ekincisinden, Siziñ sigaretleriñizni pek maqtap alalar, bizimki iç satılmay, bunıñ sırı nede ya? dey. Bilmeyim, biz yarısını ot, yarısını tütün etip qarıştırıp yapamız, dey birincisi. A, siz tütün de qoşasıñızmı? dey ekincisi. Saran bir adam gece hastalana, ekim çağırtalar. Ekim hastanı közden keçirgen soñ, Yardımnıñ endi faydası yoq, keç, dey. Aysa çıraqnı söndüriñiz, nafile yanmasın, dep fısılday hasta. Bazarda bir qart köz yaşı töküp ağlap otura. Ağlay, ağlay, iç toqtamay. Yanında şiy satıp oturğan bir yigit, Babay, ne ağlaysız ya, oldı daa, dey. Lâkin qart toqtamay, ep ağlay. Aytsañız, ne içün bu qadar yanıqlanıp ağlaysıñız? Svoloçlar yüz dollarımı hırsladılar, dey qart. Maña sizge yüz dollar da tek ağlamañız, babay, dey yigit. Qart yüz dollarnı alıp cebine qoya ve kene ağlamaqnı devam ettire. Qartım, ya men sizge yüz dollar berdim de, daa ne içün ağlaysıñız, dey yigit. Ya hırsızlamağan olsalar, ana o paranen beraber şimdi 200 dollar olacaq edi, dey qart. Para degen şey bir tozdır, Belki de bu doğru sözdür, Lâkin o doğru olsa da, Şu tozğa cebim tolsa da, Oña toymaq iç olmazdır, O çoq olsa da pek azdır. Em kele o, em kete, Er kesni deli ete, Bugün bar, yarın bite. Keçe yıllar, zamanlar, Dünyalar deñişe. Yaşayaqçı paralar Ve bizge erişe. Töküle, saçıla, baq, quşlar, paralar, Qızıllar, yeşiller, mavılar ve sarılar. Töküle, saçıla, baq, quşlar, paralar, Qızıllar, yeşiller, mavılar ve sarılar. Bir qadın açuvlanıp, SSSR degen balaban memleketi darma-dağın ettiler de, adını da Esma yenge dep qoydılar, dey. Sovet devrinde lektorlar türmelerge barıp lektsiyalar oquy ekenler. Bir lektor türmedeki mahbüsler ögünde lektsiya oquy. Lektsiya bitken soñ sualleriñiz barmı dep soray mahbüslerden. Birisi, Aytsañız, grajdanin lektor, Rusiye Alâskanı Amerikağa yüz yılğa satqanı doğrumı? dep soray. Doğru. Ya endi yüz yıldan ziyade olğanda neçün qaytarıp almaqnı talap etmey? Şu vaqıtta sual bergen zekniñ yanındaki arqadaşı onı türtip, Ey, eşek, ne saña Sibir azlıq etemi? dey. Bir qart adam on sekiz yaşlı qızğa evlene. Dostu, Olâ, on yıldan soñ sen 70 yaşqa tolğanda apayıñ 28 yaşında olacaq da, dey. Soñ ne olğan? Ondan ayrılırım, on sekiz yaşlısına evlenirim. Mektepte ana-babalar toplaşuvında ocapçe bir anağa, Bilesiñizmi, balañız yaramay qoquy, baqsañız olmaymı? dey. Siz balamı qoqlamañız da, oqutıñız, dey ana. köydeş digerine, Bir tapmaca aytsam taparsıñmı, dey. Ayt baqayım. İşi çoq, aşı yoq. Tap baqayım. Olâ, o bizim kolhoz olmasın. Bir qadın aqayına, Sen ne içün bütün vaqıt menim skemlem, menim ayaqqabım, menim kitabım, menim, menim, menim dey beresiñ? Unutma, bu evde ne olsa, episi ekimiziñki, dey. Ebet öyle, cançığım. Ya sen şimdi şifanerden ne qıdırasıñ? Bizim ştanımıznı. Tezekniñ içinde baba qurtnen bala qurt yaşay. Bir kün bala qurt babasından soray, Baba, baba, tezekniñ içinde yaşamaq yahşımı, almanıñ içinde yaşamaq yahşımı? Ebet almanıñ içinde yaşamaq yahşı, oğlum, dey babası. Ya armutnıñ içinde yaşamaq? E, o daa yahşı. Aysa ne içün biz almanıñ ya da armutnıñ içinde degil de tezekniñ içinde yaşaymız? Vatan da, balam, vatan! Ne içün çiberegiñiz palı ya? dep soraylar bir aşçıdan. Çünki onıñ içinde eti de bar, dey aşçı. Menim adım Çüberekçi Nafe, Yemeklerim suvlı da yağlı. Meni çoqtan bile bütün Kefe, Menim ömrüm çübereknen bağlı. Hamırımnı aqşamdan men bassam, Saba erte çıqararım çüberek. Azırlağan yemeklerimi satsam, Pek quvanam, maña başqa ne kerek? Ah, canım yolcu, bur yoluñı maña, Kel yanıma, çüberekten aşatayım saña. Ah, canım yolcu, bur yoluñı maña, Kel yanıma, çüberekten aşatayım saña. Ah, canım yolcu, bur yoluñı maña. Çüberekler, acıcaq çüberekler, Yağ çıqtı fırından, aş açılsın burundan. Sudlanıcı, taksicini neçün köteklediñiz? Ya ne, blin, maşinasına oturğanımdan vklüçayu şçötçik, dey. Bir adam er kün maşinamnı tamirleycem dep saba garajğa kirip kete ve andan kör saruş çıqa. Bir kün apayı onı deñep yavaştan garajğa kire. Baqsa, aqayı stol başında oturıp karbürator temizley. Ögünde 200 grammlıq stakan tolu bim-biyaz köz yaşı kibi şingenlik. Bu svoloç kene içmesin dep ala da özü içe. O da olsa bu 95 benzin eken. Apaqay vayvalap başlay. Şaşmalağandan aqay acele yardımğa telefon etip böyle-böyle apayım şaşmalap benzin içti yardım etiñiz dey. Ya apayıñ şimdi ne yapa? dep soraylar telefondan. Şimdi garajnı aylanıp çapıp yüre. Aysa yol qapını qapatıñız benzini bitse toqtar deyler. Arabacı, arabacı, inan bu yalan ve boş dünyada Menim içün arabacı, eñ yaqın adamsıñ sen. Qamçılasa arabacı, atıñ kene pek yavaş çapa da, Keçir meni arabacı, bugün pek sarğuşım men. Arabacı, arabacı, inan bu yalan ve boş dünyada Menim içün arabacı, eñ yaqın adamsıñ sen. Qamçılasa arabacı, atıñ kene pek yavaş çapa da, Keçir meni arabacı, bugün pek sarğuşım men. Arabacı, arabacı. Arabacı, arabacı, inan bu yalan ve boş dünyada Menim içün arabacı, eñ yaqın adamsıñ sen. Qamçılasa arabacı, atıñ kene pek yavaş çapa da. Arabacı, bugün pek sarğuşım men. Arabacı, arabacı, inan bu yalan ve boş dünyada menim içün arabacı eñ yaqın adamsıñ sen. Qamçılasa arabacı, atıñ kene pek yavaş çapa da, keçir meni, arabacı, bugün pek sarğuşım men. Arabacı, arabacı. Bir fuqare adam yol çetinde duva satıp otura. Ve, Duva alıñız, kim onı üstünde taşıp yürse zengin olur, dey. Alır edim amma, seni acıyım, dey yoldan keçip keteyatqan adam. Başta özüñ zenginleş, soñ başqalarına satarsıñ. Babası evniñ tavanını boyamaq içün merdivenden köterileyatqanını közetip turğan oğluna muracaat etip, anası şöyle dey, Ösip büyüseñ, sen de mına böyle boyalamağa babaña yardım etersiñ, yahşımı, oğlum? Ne, babam men büyük olğance boyalap bitirmeycekmi? dey bala. Seydalinen Servinaznıñ nikâh toyu olğan künü Qırım boyunca professional içkiciler ağır ğayıpqa oğradılar. Soyuz Viktan raqı zavodından Qırımnıñ tükânlarına satmaq içün yollanılğan Raqı-bey Vodkayev, Aqmescit şeeriniñ merkeziy soqaqlarından birinde rezkiy povorot neticesinde maşinanıñ bortından atılıp ketip, köpçek tübünde qalıp can berdi. Rahmetli Raqı-bey Vodkayev vaqıtsız, 40 yaşında aramızdan ketti. O, özüniñ şu 40 yıllıq ömüri devamında tenekeden qalpaq kiyip, kâğıttan quşaq bağlap, professional alkaşlarğa elâl hızmet etti. O, er vaqıt toylarımıznı qızıştıra, çoq adamlarnıñ tilini çeze, bazı birevlerge küç-quvet bağışlay, Sen meni ürmet etesiñmi? dedirte edi. O, daimiy sürette hastahanelerimizni yaralanğandar, topallar, eli-beli qırılğandarnen teminlep turdı. Pek çoq aptelerimizni, qardaşlarımıznı alimentletip ketti. Rahmetli Raqı-bey Vodkayevniñ fevqulâde aramızdan ketüvi munasebetinen onıñ eñ yaqın aile azalarına, qadını Şarap hanım Portveyinovağa, qızı Risling hanım Suhoybayevağa, rusiyeli yaqın dostu Samagon Barmatuhinge, sevimli alası Novosvet Şampanovalarğa teren taziye bildiremiz. Bu ağır ğayıpnı eşitken massandralı bir rus dostu, Her s nim dep, qolunı sallap ketken. Qaza olğan yerge acele sürette sudaqlı çornıy doktor, yani ekim Qara da yetişip keldi. Lâkin o da Vodkayevke bir türlü yardım etip olamadı. Elvida, Raqı-bey dostumız! İçkiciler teşkilâtınıñ reisi Sarğuş bey Ayınmazov. Psihbolnitsada eki hasta laf ete. Nasıl, menim romanımnı begendiñmi? dey birisi. Normalno, tek personajları pek çoq. Şu arada koridornıñ o bir başında olarğa medsestra bağıra, Ey, telefon knijkasını tez ketiriñiz! Oğlum, mına saña doğğan künüñe bahşış olaraq gitara ketirdim. Baba, ya onıñ telleri qayda? Ne, episi bir kereden olamı? Sen başta çalmağa ögren, soñ tellerini de bağışlarım. Asan, babañ çalışqan yerge barıp kel, oğlum. Soraçı, bugün olarğa aylıq bereceklermi? Berecekler, ana, berecekler. Ya sen qaydan bilesiñ? Babam saba işke ketkende özünen beraber eki dene hıyar turşusını cöbüne qoyıp ketti. Baba gece smenasından yorğun kele, evden balalar çapıp çıqalar, Baba, beraber oynayıq! dep babasınıñ başını küteler. O dese bu deyler, bu dese o deyler. Bir çare tapamağan baba balalarına, Yahşı keliñiz, mavzoley, mavzoley oynayıq, dey. Ya o da nasıl oyun? Men Lenin olurım, sizler ise çasovoy olıp. Meni qaravullarsıñız. Televizor baqıp oturğan közü zayıf qart bir kereden bağırıp başlay, Ey, apaqay, mında kelçi, baqsa, anav cinabetler televizorda nasıl olmaycaq şeyler köstereler! Aşhanadan çapıp kelgen qartnıñ qadını ekranğa baqa da, Öv, qart eşek, közlügiñni taqıp baqsa, o Fidel Kastro banan aşay, dey. Bir alimimiz luğat çıqarğan, onda büstgalter sözüni lifçik dep tercime etken. Luğatnıñ daa bir yerinde mandarin sözüni apelsinge beñzegen meyva dep añlata. Ya apelsin ne eken dep baqsam, mandaringe beñzegen meyva dep yazılğan. Bir oğlançıq babasına ayta, Baba, baba, baq, aşhanamızda apay, aqay eki çivin uçıp yüre. Ya olarnıñ apay, aqay ekenini qaydan bilesiñ? Ana, birisi küzgü üstünde otura, ekincisi raqı şişesiniñ üstünde. Mektepte bir oca talebelerden, Balalar, bilesiñizmi eşek ne yapa? dep soray. Bir bala qolun kötere, Qana aytçı, Kerim, eşek ne iş yapa? Elektrosette çalışa, ocam. Nasıl elektrosette çalışa? E, tünevin saba babam elektrobritvanen tıraş ola edi, pat etip svet söndi. Eşekler kene svetni söndürdiler, dedi de babam. Bir oğlançıq saba mektepke ketecekte yavaştan babası olğan odanıñ qapısını aça. Baba, saña kirmek mümkünmi? Yoq, oğlum, kete ber, anañ şimdi kirip bütün cöblerimni temizlep ketti. Sınıfta oca balalardan, Kim özüni aqmaq dep esap etse, yerinden tursın, dey. Bir daqqa keçe, üç daqqa keçe, kimse turmay. İbraim degen oğlançıq yavaştan yerinden tura. Ne, İbraim, sen aqiqaten de özüñni aqmaq sayasıñmı? dey oca. Yoq, ocam, baqtım, sizden ğayrı ayaq üstünde turğan yoq, neudobno, onıñ içün turdım, dey. Saba eki yaş balaçıq çantalarını omuzlarına asıp mektepke keteler. Univermag yanından keçkende vitrinalar içindeki dülber qoqlalarnı körgen qızçıq, Meni anamnen babam mına bu tükândan satıp alğan ekenler, dey. A biz ise fuqaremiz, bizim paramız yoq, bizni babam özü yapa, dey ekinci bala. Hanım, aqayıñız ne içün soñki vaqıtta bizim qavehanege kirmey ya? Ya o öldi de. Allağa şükür, men belledim, bizge canı ağırıp kelmey. Aytsañız, siz tesadüfen Aliyevniñ oğlu degilsiñizmi? Aliyevniñ oğlu ekenim doğru, lâkin tesadüften olğanımnı birinci kere sizden eşittim. Üç sıçan toplanıp keyf çatacaq olalar. Keliñiz birer qade içip, soñ yırlayıq, dey birisi. Yoq, keliñiz yahşı ekişer qade içeyik de, oyunğa tüşeyik, dey ekincisi. Bilesiñizmi ne, dey üçüncisi, yahşısı keliñiz üçer qade içeyik de, barıp anav pardoş mışıqqa bir kötek urayıq. Musafirlikke kelgen bir adam qapı yanında oynap oturğan baladan soray, Anañ evdemi? Yoq. Ya babañ? O da saqlandı. Emce, a emce, siziñ ana-babañız ayvanmı? Yoq, neçün öyle deysiñ? Ya babam sizni körgeninen anavı ayvan kene keleyata dedi de. Baba, sen aç oldıñmı? dey bir bala. Ya, men de ya. Aptekağa yaş bir oğlançıq kire ve, Maña ilâc berseñiz, dey. Lâkin men onıñ adını unuttım, birinci sözü aqılımda qaldı, mezitil-aminotrifosfat-emitilfenopiroizonaftol edi. Yolculardan biri tahtanen qoralanğan divar yanından keçip keteyatqanda, qoranıñ artından kimniñdir 33, 33, 33 degen sesini eşite. Baqsa, qoranıñ bir yerinde balaban teşik bar. Anda ne bar eken dep yavaştan başını teşikke tıqqanınen kimdir onıñ betine şap etip tüküre ve endi 34, 34, 34 dey. Suvuqlanıp öksürgen Alimniñ ayağınıñ tübüne anası quyruq yağı ışqalay. Ana, ana, ayağımnıñ tübüni sarımsaqlaysıñ ya, dey Alim. Seyran, yubka degenleri ne? Eki ayağıñnı bir bacaqtan çıqarsañ, oña yubka deyler. Ana, vıtrezvitelni yaqqanlar. Qaydan bilesiñ? Ana, dâdâ Vanâ, vragi sojgli rodnuyu hatu dep yırlay-yırlay kele. Ana, yañı qomşumıznıñ adı bilesiñmi ne eken? Ne? Makar. Ya qıznıñ adı? Bilmeyim, soramadım, Makarona olsa kerek. Femi, baq yaramaz olsañ, seni anav emcege beririm, alır keter. Almaz! Neçün? O özüniñ beş balasını taşlap ketken. Seyran, ne içün aş aşamağa oturmazdan evel qollarnı yuvmaq kerek? Qaşıq kirlenmesin dep. Ana, men ösip büyük olsam bir vaqıt evlenmeycem. Neçün? Kerekmi maña er kün qavğalaşmağa? maşalla, Qavuşırıq inşalla. Oy-oy, yarem de maşalla, Qavuşırıq inşalla. Qartana, Karl Marks degenleri kim olğan? O, iqtisadiyatçı olğan, tosınçığım. Menim qartbabam kibimi? Yoq, balam, seniñ qartbabañ üyken iqtisadiyatçı. Seniñ babañ kim? Şoför. Ya seniñ babañ? Ayvan. Onı da kim ayttı? Anam. Bir adam birisiniñ evine musafirlikke kele, baqsa, qapı ögünde bala oynap otura. Anañlar evdemi? dep soray musafir. Evde, dey bala. Musafir qapını qaqa-qaqa, kimse çıqmay. Ya sen anamlar evde degen ediñ, ne içün kimse çıqmay, dey musafir. Ya bu bizim evimiz degil de, bizim evimiz o-o anav yerde. Qarbaba, orazanı raatlıq künde tutalarmı? Ana, dey bir bala, baqsañız, emcemniñ başında bir tel bile saç qalmağan. Pek bağırma, emceñ eşitir, dey anası. Ne, başında saç olmağanını emcemniñ özü bilmeymi yoqsa? Ana, men sarımsaqnı pek sevem. Neçün? Ondan kolbasa qoqusı kele. Oğlum, aş aşap bitirgen soñ ne demek kerek? Kene beriñiz. Kerim, siziñ atıñız sigar içemi? Şaştıñ şu, Memet, at sigar içermi? Aysa siziñ athanañız yana yata, baq andan nasıl tütün çıqa. Köyde yaşağan bir oğlançıq qomşusınıñ evine barıp, Bizge biraz piçen berecek ekensiñiz, dey. Babañamı? dep soray ev saibisi. Yoq, dey bala, babam piçen aşamay, atımızğa. Çalatımı nallatım, urdurdım buza, Çalatımı nallatım, urdurdım buza. Menim toyum kene de qaldı kelecek yazğa. Menim toyum kene de qaldı kelecek yazğa. Ana, men qave de içem, kakao da içem, süt de içem, ne içün içimden tek çay çıqa? Torunım, neçün ağlaysıñ? Anam babama domuzsıñ dedi. Babam anama sen köpeksiñ dedi. Soñ ne olğan? Biri domuz olsa, ekincisi köpek olsa, men kimim? Ana, er bir balanıñ babası olmaq kerek, doğrumı? Doğru. Ya biz qorantada dört dane balamız, ne içün babamız bir dane? Baba, tsirkke barayıq. Köresiñ de, oğlum, ev quramız, vaqıt yoq. Balalar barğanlar pek meraqlı eken. Bir qadın çır-çıplaq olıp arslannıñ üstüne minip yüre eken. Ay, barsaq barayıq, men de çoqtan arslan körgenim yoq. Bak evladım buna ayı derler. Ormandan inip şehre gelirler. Biraz ağırdır, hantaldır ama armudun iyisini ayılar yerler. Evet babacığım ona ayı derler. Ayılar bizleri çok severler. Ağır mı hantaldır ama armudun iyisini ayılar yerler. Senin de canın günün birinde armudun iyisini yemek isterse sakın ha aman manava gidip de armutları tek tek elleme. Adamın kafası bir atarsa bayramlık ağzını bir açarsa sana neler der biliyor musun? Mahalle duyar rezil olursun. Hadi bakayım. Bir de Y de. Şimdi bir de I. Oku bakayım. Hayır. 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 Yalnız kızlar. Hayır. Hadi erkekler. Hayır. Cümbür cemaat. Hayır. Bütün mahalle. İmtihan vaqtında professor studentten soray, Nasıl isteysiñiz, bir dane qıyın sual bereyimmi ya da eki dane yengil sualmi? Bir dane qıyın sual bere qoyıñız, ocam. Demek böyle, yer kürresinde birinci şamik qayda peyda olğan? Bizim şeerde. Ya qaydan bilesiñiz? Bağışlañız, ocam, bu endi ekinci sual. Professor, men öyle tüşünem ki, yarın oğlum imtiandan keçip olamaycaq. Biñ kümüşke qavil oynayıqmı, keçer. İmtihan degeni ne? Eki aqıllı adamnıñ subetleşkeni, ya barıp da biri tonqa olsa, demek ekincisi stipendiya alamaz. Ekimler ömürinden bir qaç lâtife eşittiñiz. Ağır hastalar yatqan palatada bir hasta, Emşire, utkanı ketiriñiz! dep bağıra. Onıñ yanında yatqan ekinci bir hasta, Emşire, mümkün olsa maña da bir parçaçıq ketiriñiz! dey. Bir hasta ekimge muracaat ete, Doktor, men saba turğan soñ daa yarım saat yürgen yerimde yuqlayım, ne yapmaq kerek ya? Yarım saat keççe turuñız, dey ekim. Doktor, er kün tüşümde üstüme ağır-ağır adamlar minip yürgen kibi ola. Saba ezilip, yorulıp, boldurıp turam, ne yapmaq kerek ya? Eşek olmañız, dey ekim. Poliklinikadan kelgen kelinçek qaynanasına, Anay, boynuma tükürseñiz, dey. Neçün ya, kelin? Doktor boynuna yılannıñ zeerini silmek kerek dep ayttı. Qaynananıñ nesi bar, zurna kibi sesi bar. Qaynananıñ nesi bar, zurna kibi sesi bar. Qırmızı biber kibi, tilinden ğayrı nesi bar. Qırmızı biber kibi, tilinden ğayrı nesi bar. Ne oldı, ne oldı ya qaynana, Yüregime tuz qoyıp qaynana. Oğlum meni pek sever, Küregine buz qoyıp qaynana. Apay, beş balası olğan qorantağa meclis para berecek eken. Bizim dört balamız bar. Men saña aytmağa unutqanım, yaşlıqta aqmaqlıq etip, biraz vaqıt bir qadınnen yaşağan edim, ondan da bir balam bar. Barıp onı ketireyim de, meclisten para alayıq. Yahşı, bar, dey apay. Aqay barıp balanı ketire. Ya ballar qayda, körünmeyler, qardaşınen olarnı tanış eter edim, dey aqay. Olarnı da kelip babaları alıp ketti, olar da meclisten para alacaq ekenler, dey apayı. Bir saat ustası evlene, ekinci künü ustahanede zenaatdaşları kiyev baladan soraylar, Soñ, saatıñ nasıl? Özü yap-yañı, amma kimdir mehanizmini qarıştırğan, dey kiyev bala. Bir adam Aqmescitke kelgen, baqsa, saatı bozulğan, saat tamirlegen ustahane qıdıra. Qıdıra, qıdıra, tapamay, baqsa, bir qapınıñ tepesinde balaban saat asılı tura, içerige kirip, Siz saat tamirleysiñizmi? dep soray. Yoq. Ya ne yapasıñız? Biz sünnet yapamız. Ya ne içün olmasam, qapınıñ tepesinde saat asılı tura? Ya sizcesine ne asılı turmaq kerek anda? Bir qadın qomşusına şikâyet ete. Aqayım raatlıq künü ötmek ketirecem dep çıqıp ketken edi, eki künden soñ keldi. Qayda yüresiñ dep sorasam, oçered büyük edi, dey, svoloç. Bir krutoy tatar tüşünde qartop köre. Bu nege corav eken, dep ekinci künü falcığa bara. Böyle-böyle tüşümde qartop kördim. Ne olacaq ya, aytsañız, dey. Ya baarde oturtırlar, ya da küzde çıqarırlar, dey falcı. Biznen beraber olğanıñızdan pek memnünmiz. Sağ oluñız, er vaqıt şaqa-qorata yoldaşıñız olsun, külüñiz, şeñleniñiz!